Нуравулронга хиги сахар информационной бирни курегот студияга Евгений Тойтанакулялибин магнекл гастык сүрүн сорунтан. Коронавирус пандемия тахал нэгаттан республикага сүйсе тон тет и вэл аппаратын ылылар. Андай Дунай мабыдыры утары бүгіні сахария алоқтақтыра олын негалар кықтын ықтыра. Бүлі федеральны солталақ солға түйкені онна чығы батубенің ордур мосталары өлі ғакілдерділер. Тимофей Сметанин Егор Чарина имени Тыгарлогоронна Гулубет Киня Ходору Кеминян Улаханай Каранга Таксы. Амма Покровка Тнлохтога Михаил Александров Каюя Голоматтан Джету Танцагалата. Суке Хигарар Сьеднан Кахангтар Дельбех Уоники Тхинча Сьюс Юрбал Теки Хигарна Вирустата. Он Тансаха Хигар Эби Сьюс Теки Хигутулна. Мутухуна Республика Тега Сухоста Бигни Вирифинн Кемигар Илдар Ханхитнеде. Мантан Лаханагара Хетон Кихиджакуске Гаварида Аммага Мирне Гебести Алданга Ханласка Чурапчига Тюртютюбель Тетагаста. Мантан Ханан Ус Алданга Ики Билюге Горна Гелю Хумега Таттага Уонна Нирин Грига Икили Намонна Элиан Лустергар Биди Кихигарида. Сибирский ритвекке хорма Холланда. Асин Николай Белетевитнен кин коракка балыганне ордукустук балыгалар агон сетте бирген толан олорлар. Бионагас кигара хантрукта хуэтте гырхах и вылап паратгар хобаран хитар. Онан балыгаларга эби местинар екканада ден илдар ханту холан этте. Дорубеган стала министрой Хиднербитнен пандемия Кемигар Республикага сюсе тон тюет и вэл аппаратын лбыттар. Мантан юксе месте тигар тердилен турар. Халбытын хэдин негатик серехтера. Медицинская терилер и меценаттар бөден производственниктар комедорнен онна республика бюджетин сапас чахаттан юбилен лбыттар. Административно камыгия Джокуской корот сорога тыерген кинера санитарно-эпидемиологическая дебелере каттан кеспиттерин бағарда. Бұтуғынан республика тәғы суғы штабка иетінерділер. Бұ объекттер үлелерін тоқтытор туғынан сұрғы суыт көрютігі түйерділер. Етінен тәңе аспыт неделеға Джокуской дағы социальны көміскел управлене тігір кәхи тақсан туғаннақ мерлері лылыбыттарын туғынан әттілер. Административно камыгия өлеті күйірде сорғы лустарға тыерген объекттерінері бол бақка кәхи тақсылы тәрліктелерін әмие ұстырап. Уверах телетелерин дистанционной көрінге көхірі өветер карантины билдері ғылдивы тоғақ саныттан тұтылықтақ, бұтығынан Эмия Республикатағы Дурубе қарыстыбылы министері Елена Борисова хетінерді. Социальны хетімден өгітілді бұд бұхе фирга, кене бүкінге оғылар орталарғар ғылджы эпидемиологическай тағымы куғара лигденетті. Эти тағынан нехелек бағалықтыра местетігер, балығыня тұрғын көрін Эмия манлық мерелері ғылынар болмочалы ақтырын тұғынан ихтінерді. Онтон Сахарин лоқтақтыра коронавирус утары бүгіні келер сылалуңу еттен лықтырын сөп болуы бұтығына республика тағы Дурубе қарыстылы министері Елена Борисова ехінерді. Кені білет әбітінен білген вакцинаны коронавирусу күттоқ суғар медиктары лалылар бастығы партия аспыды егі кәлбіте 200 кәмінен тек сектақ. Сағынат тәққа Андой Дуга бастығы вакцинаны Николай Гамалея атынан эпидемиология, онда микробиология, научны чинчер кенеуіле хеттері оңырын аянта харбыттыра. ГИБДД сотрудник транспорта и устата Рюбель Кюннерга и Подбербейка Лиртюм Юледрин Тюмюгар и Тедик Турктах Урул Голорбот и Кюхюз Биоган и Кюсоп Парабахардлар. Мастына Нытар Барабтарын Бастылар. Балартан Тюрдон Сеттете Ахы Утағы Иен и Кистян Тутулында. Бұджанға Холобына Джила Терлинда. Нюрбайтенне юхэвлю лустарын бұйхан сатар түйкен үрегар 267 метр осталақ моста тұтылан үлеға кейді, саңа биеге үйерулақ бұхығымайгы гар ертірәхіңе бігігі лустағы корреспондент Роман Савинов үлеләді. Икетинча уанага сылтан бүлү федеральный трасса 702 километргер түйкен үрегін торур мостаны Хотьковский автомост терелте 2 жылыгер тутан бүгін үйерулақтык арылында. Маннат ойды қағынатыттан 2,5 миллиардтан тақсы солқу байдынақ үпкерілінді. Бұ үпке моста тұтылында моста опсай ұғына 267 погонды метрі. Идені тұтатшы мостаға кейді 4,5 километрдіғ керчігі асфальтан бетоннан тұтан үлі әкелдірді. Нюрбалуға тулай түттен 2 үрігінен итеніне үректерінен бұстанылар болан тыын суалталақ тағағас кәдейтігер олық тоқтор республика кенігер айынныллыргар үгіз қарғыстар көстілері. Саас итеніне қойыт күйін улуыз отойда қайтарын олырыра. Бұлырын марқа мостата тұрылан кәлі барығы қалғаты білді тұпсуыда. Аны бұйыл түйкен үрегар моста үлігі кейрен балығынна өсеті бұста. Улақ ғолтылақ,
бигуртюкане бураннан или виднан таха дюполохотна билин уже улханырыс койтогономыгитнан он мес конунан орду хривар булыт. Бары соғы 2 жылы егер бәдәләттәк тәрелді үлетін бәрт түрген негітенді қачысты балақты көңірді. Саңа мостаға 506-10 пагонны метрі суол сырдаты та әтті түгінші 207-14 метрі суол қаққылағына саңа суол берелірі тұрырылынылар. 2 жылылақ сырылақ үлетімігін алай лента бұғылдан маңдайғы ұлақан масығынылар мостанының айынан көрдірділер. Я бы моста тут улута день, но там бьяка, бьяренье дека волбака, улус, республика, он Россия, дертунен, дехама и надалах. И негда бы моста тут улан, он на марка моста тут улан, и кендере блигин, республика, Россия, но лох, и без тебя там бьярен турамут, бо манну тут под джондор и тикистин гагад дебит, он на инникитен бы моста ухнюедерке улус валутур дундет. Кендігі сылларға бүлі федеральны солға барығай проекттарың оғылылан сүйіне улахан үлі барар. Улустарик кәрділарнағы суал сыллата топсан ехер. Аны әхил бұл анламытынан үйе бүлі анынан моста тұтута сағылнықтақ. Бұл үлі түміктеннаған Нюрбалуғын транспортнай логистиката білі топсу. Бұл білден тұрар Джон Келитигар барытығарда сығана түхетігарда улахан роллақ болу. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сахатыр бінеті, Нюрба. Онтаны ылыхы тарсунтар ұлғығар федеральны солтырлағы бүлі солуын капиталыны рөменетті мүктеніне, 17 километр ұсталағы айын солуын барырды білге әпеттер ғына ұрырға, транспортны әйтеме сайынлары федеральны сударыстыны программы түхі күз болла. Мәрісерге бүгін ұлғысқа сүрбебе сыңар метр ұғынлағы сахар үрегі туыр өретеніне ұлықан мұғыры рөхін ордуыр саңа мосталары үліға келдерділер. Асфальтобетонный покрытие лахолы быйыл екітінші үлбелгі үрләқтік, қачысты балақтық, арыды бұд, тұттарды бұд. Атам бігі бұ, түнші тағыс сағу несіл лаққа тұтылы бұд, дорога дружбы ден, ол біремеға аттамыт ғол, скверін әр көтті бұд, онында та анығылы ғағыстық әме покрытелан, балақтан, аңа мемориалына каток бұғытынан памятник өдіктір орды бұд бәйбіт. Мені қаңала сұлығын қорабытығар сол үрмейін үрілі 200 түйім әғат түміктенер. Олықта ұқтыр түйет сұлтыр орсан тұстақ өлі федеральны программаға келбіді. Аспыт сұлттан ұйтылары үрмейін үлетін туғынан Зоя Герасимова көпсер. Майя Тенгілі барығын қорабыт муниципалны солталақ солың ұру үрмейін үлеті 200 түйім әға бұйынан түміктенер. Бұл федеральный программаға келбіт ұлыған бірайы қопсайы үз сыл ұстата ұтылылар. Аспыт сылғы бүхеректен 3-аңар километрінне құлы ұтылы бұтәбіт болғана бұл сайын ұстата 4 километрі 200 метрі керінне құлы барды. Әйел 2-тігінші үйбі бір ұлға антабеддесті ағылағы әттен бүт үйіқті. Бұл анамын жөйелерім бардың білеметер толырын елдер. Менің бәт қырақ алы, тағын күту тағы шыпыз, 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 оны тағын үтті нақтыры тұрыр ұқтыра. Үрімен үлетін су сәттуын сәтте қатшықтамы тәпетіністі әқтірілді ұлсан қатысты олақ үліні ғытар. Құрабыт муниципалны солының ұруға білінгеті бұры тейі тағы үлеті бүтен тағы күту салғанар. Бұй бүтердері ұлыған ұйықтағы техникелер КамАЗ массыналар бұсталы соқ үлі өйігер сылджалдар. Опсайы 6-10 ұлыған ұйықтағы массына эскалатордар, бульдозердар, погрузшықтар күсте құлені үмілтелілер. Оныттың бұ қолу дәші мантын күзін бағар әйегі үлелерін еме абуемін күтіқтарын бағар алдар. Тоғы барды үпті қатшыттан тұтылықтағы болу. Бұ манна ағыстайлағы бұйыл базаларын олырдылар. Мен үлелерінен дауырнаймын. Оныттың әйелдіғаны бұ үлелерін әтенге түміктектерден бүгерелді ақпын. Маны тағанан тәрілді өліхеттерін әлек социалны әкенемедіске өттігер ұлыған көмінің ұрын, бүхөлі кейін тұпсары үлетігер қыттыған, бүхөлі кейін ағы суолары көнлерігі үрімінің әхінге балай дөліні ұппыттар. Зоя Герасимова, Сақат Елвиденеті, Мәне қаңалас, Құрабыт. Бұры бүлгі дой дүрдінен тұй қағайстығын үлі әйттерін онынан ұрын тағар атшыларын еділі әкіндері білетінер, бүкіні көрсі Росия үліға жұру ойын, Сақар Республикатын бачуатта ұлықта оғын Михаил Готов сұптығынан кен тұтта көпсебет. Кені сүйі бар одатын тұпсарыға, сүйіттен ұлар бар доқсияны үрдетіге үліті бейхон түйет сылғы болдар. Онын кені білеген бай опытын ұтчаққа үлестер сорық тақты бүгірер. Үтікір жағы қытты ұсалдан нағыстар біл әқпет көрісті. Россия үліға жаруя Михаил Готовцев 6-16 сыллаққа фермаға үлілі тақсығаттан элитін арарбаққа сүйі үйтетінен күн бүгінгі дері әңкелі соғы үлілер. Ол күрдік бұйыл сайын 6-16 сынағы ұған сайлы адылар.
Михаил Николаевич Үрләбдин тухары барода сүйе қанын тупсарыға, берер продукциятын үрдетіге, селекционны племенной үленен ұтымнақтың жарқтанан кәлі. Кенін қалшылымна фрискай ден германскай бародата, олықта қынақтан түрәбіт болан бейгі тыйыз кіхімутын тулу елларынан, бары түнен барыстағынан, такастынан тұрар. Қалшылымна фрискай бароды улучшатыл по жиру ден, он улучшатыл по молоку ден, арақсалдар дебіті. Он имен улучшатыл по жиру дені уғыл бұтым. Ол давалар ол сенеті сен бер сылға, онтан тақат оныны берері біт. Михаил Николаевич білген жан үксе сүйелерін бароталарын тұпсарыға үлер әспеттер денетер. Ол санаттан бұйыл тарғатыр сыллақ, 32 ұрас қаннақ атыр оғыстыры ұйылы сатар, екес баянты нәлеген мәчірінгнақ үйеге үрағар сайлатты. Бұны әлек олақты ақтыра Михаил Николаевич сөбетінен сүйелерін бароталарын тұпсарыға 10-ша сыл үлер әспеттірә атын әлектерге қолы бұр болар. Кітігінші оғын бігеді 12-ге бұл бастығы қоспудың ұлып бұд. Онынтан ол қоспуд түйес сыл үлләбінің кәнттен, ол кәнттен екі қосыл ұлып бұд. Ол кәнне өзетті 10-ша қыла астағы, өзе білін сүйелер біт бородалары тұпыстылар, дүхіннің Антон Охтахтар Бухан Тупсаритин улете Кюстеган, Сюхлерин Хана Тупсавутун, Ютрел Бептин, Юрекоте, Белетиллер. Ханга Остранан Биге, Турекани Редерилан, Юпитин Аспатин, Билиген Салдарам Ламбатин, Толромут, Улус, Ютин Толорува, Улилехаджават. Билиген Этерджан Туес Регаролах Сюен Сюхити Дигар Илсанареллер. Антон Хамалеа Булдран Тухугар Этерджан Сюхи Ханан Тупсарига, Юрети Эдити Улете Итлахтаган, Улечароя, Белетир. Оның әңкелі суық бағыланы пөтілетті салғанан бұл рас ғаннақ атыр оғыстар, республика үрдінен тарғанан тұй қайсы бұтығар сөйі ететін сайдетігар төхі күйінен болу ғатылар. Орға Шапылова, Петр Арғынов, Сақа телевиденеті, Усалдан. Бүгін аңдық дүрдінен почта күне білетінер, бұл бір ағынегі білетер туғынан әтіне аңбастан 1969 сыллаққа аңдық дұтағы почта сойуға әкілер біде. Түхеді үйе сайынлар почта жоңға әргеға оңырар өңірте атчабад, сол болды бад. Білігін сақа әрігер түйес үстен тақса почта халата бар манына 2 тұғыншаттан тақса кейіледер. Сихілі Иван Яковлев көпсер. Почтальон Любовь Исакова келбит сурогу хахыты жонга тиксерах сору тетея сарая сумкатын кыбымытынан бороғон устун күннете хамар. Бытарған тымныны өңірік куяхы ақсыбат почтальон ұлақсын кетехилях ұлджыт. А так почта үлете тұқ чықы. Антон әмейді ғырқан әмейді интересіне. Вот коматы түнгете бит, комнаны түгі түнгете бит, оны су демне сұрық болны бұлдайды. Штрафтар административны. Үлете болны. Сұрытуғы сұрына чоранчы кәлбіқ. Чуранчур тұралар, кім қағат балайды бар, оны мүрі. Күн бүгін ұлысқа сүрбе бір почта салаты барманына опсайт үрдің тоғыз кейті бүгірер. Почта масынынта неделіға үстін әйлектері керейен келбет сұругу пасылқаны тіксерер. Келін почта қағыты сұругы да тіксерер болбаққа нәйленеға оңғырар өңіті білдел бәті дейін түрдің үхіз сылын әңкілі суық почтаға өлір Любов Карамзинатер. Білін сүрбе бір әделене бар почтаға. Онтан ол онны бардыға бейі то бейі почта бұтын, қағы өппатын, құрып бұтын бардын дейді тұра бұд. Онны жай дебет, тұқпар жықыға атапыление, от, көз, түлі бүгін бардын, онны жәбірі беккелі бейді. Бардын төхі түңгіп біттірін, төхі қайавыттарын тұқты бұд, ир дебет бұл. Үйе сайдан жон сәрген түрінет нөңе расмалы салы тұттар тәбірінің қамағатық сақастыр болла. Бұ барыта почта нөңе кәлер оттон, сақа сергер самы ұлған почта салаты жүкузкай кейінігер тұрар. Манны күннеті түхіншанан сұруқ басылқа кәлен ағар. Кәлін цыпыра программата кейлен үләні білі чәп-чәп бет. Бияға күнген, например, бұл басылқа Бұл цифризация кейрен программа тұқтан бұл ғаңа сайдан үлі біт үші бағай нағай шейдік чәп-чәді. Сыллата почта ғорырыңы тәлбән материалына техническай базаны тұпсарыға саңа техниканы атығылығыға сүрін болғымта ұрулар. ғыры бір үйкен нәхіленіне почта ғытын туғанара білдел бән сатыру тағыта әбі 6-9 оны бір ғырақан ұйықтақ масыналары ұлбыттырам. Ман сәрізге сыллата орайонларға почта жәлерін тұтуыта үрімеуіне ғытылар. Бұғырың бейі шүбі бес ремонт тұңыр бұпыт. Бұл бұлан әйті пандемиянан сөбәстен ремонтнұр бұландар бұд әйілгеге көстілдір. Бұл нерің күрегі саңа жия кейді, почта деленеті. Оның бұланы өлі әңгі администрация күйінен
киннер бәлере саңа почта диетин тутун үләге килдерділер. Кеңнелемен сердегі оттағы регионы почты өлеті қаса мәбік солталақ. Отын пандемия кемегер оңғырыр өңөтер жонологор жағығыр надалағын өстеті күлді кастатам. Иван Яковлев, Ольга Шепелева, Павел Пахомов, Саха телевидениетте. Усалдан Джекускай. Беги аспыт берилер битегерам ма покровкатын улықтауға Михаил Александров олаттарын кытары Соломаттан же туттар бағалақтарын туғынан хырдатан тұрабыд. Оннан анты жона Солома панеллары бәлемнен желерін қайу я туттан сағалатылар. Айылға материалыттан саңа тұтуы қайдағын ұстар біләқпет білісті. Витер тастан кинеттен болбакка Михаил Александров жете бүтүнү солуома оттон тутуллар. Же исеттинен 36 квадратный метре еннек, 2 метре үрдүктек. Манны бұғы қолыен тоннаны кайбат солуома барбыт. Чепчеки ыяхыннақ болан көңдөйін бары суға 2 күнінен лего конструктор курдук таңан кебиспиттер. Бұл оқта бұдан оны дағар бұд тоқ бұд. Бұл әс калиброванныгын обы болан бұд. Әс үшейді тағаста. Размердарен, тохтарен, разновидностарен, уже бәрін әрет. Гүлі әтағыны тақыр. Же онуқадылы тобылбұттарын барытын научный өттінен бігергеп біктер. Михаил Уалықап сәбітінен 4 сантиметрдағы солома блок, 1 метре 6 сантиметр бұғыз истенеға тәңнеяқ. Онтын кирпиші боллағына 2 метре 6 сантиметр сол бұйыр. Одоқы оту станогынан иккете төқтүрген ғабаттатан мас күрдік кытатынаран бір тәң панеллары тағар біттар. Это первый дом. Мы раньше с таким строительством не сталкивались. Но получилось очень хорошо, потому что плиты идеально откалиброваны. Станок выводит их все один к одному. И как получилось собирать лего. Сейчас вот осталось крышу закрыть и окна, двери вставить. Онуға же ішігіз болын ден мұндығын ұға ұпсаран егер атын материалынан қос үлі өқтірем. Жені оғынан оттыбаққа кейін итілдерсізімге қол барғын алар, қаянда прибор тұруыран сылағы бірбеткер өқтірем. Онтын амма бағыналарғар бұрдығы балатшы үнерелдер, ол ата материалға тұтақсы баттар баға мәлбәқ бар. Икі дейінші тонынан еген беремінейлер. Бидже холубра, улахан, айсу, чу идея, хибетонна валлана, сюзде валлар холубра, бу амма хост холума тотта. Она строттарнин, эгала бейсвисигин була. Осы улусы хита үс тенче гитартан дакха бар. Бындыр тутуну Джон Сонургу көрбіт, Сергейбіт, Телебара Сурахаллар. Онтон Александровтар бұ солуымы желдергер кыстан табылынағына манлық хабаннақ тутуға олықтоқтық ұлсықтыра. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Амма Чекускай. Сотору кеменен кин корат бары кине театрдарыгар өссе бир кинене сүрәк тектерә. Режиссер Дмитрий Кольцов устубут, рядовой чәрін кинете бұй сүйтбәс күндергер көрәтчі жүлігі тақсы. Фронтовик байы Тимофей Сметанин Егор Чәрінден білләр көстер айминетігар олығыр бұтну чалы тылынан кинене өссе 2015 ылға ұстан сағыла ауттыра. Оларын бастығы бұрайы күн сірін көрбет оға. Оноға Дмитрий Кольцов 2 ылағыта кинене саңаттан ұлсан күн бүгін селеген хетерді. Ағдай дуаттақ сәдетін көрдірір қартығына толыру таңылына тұғын ұғын чөшуен бітәрділер. Бірі екі сүрінден кейінеға бастықыларын ұғылар жан оңнатылар. Ол күрдік сақағалатын Егор Чәрін оролын құтығы ағаяқ санынақ нұроттыр театрдарын артыға Айтал Степанов толырды. Әнірі бақтан еқін ады. Бұдан әлі бақтан еқін дубіл бұға,
камера нюх на атынык олып бутыран хайырба, уголарба чыпчуастан. Онна театр гохылы бур рахтан көрелер байыгын. Онна хайдар гынан хайыққан хапкын ба. Изматовайсы гынан хайыпкын. Антон камера көрергер ия чыпчуастан көдері барды көстен дұры туды хатан кистабекін. Ну, свои сложности хайып. Москвага була туран роттар икерларнагы Тёрдоник кискине фестивалы гар тетти кинелер конкурстары гар режиссер Анастасия Борисова солуз дена тахуле такыттар. Айыр бөлөк бу күндерге дуйду бу тебер сүрегар Москвага ыңырылан улахан премьерага рыттылар сейли келер материалга көрін. Саха театрын оғы студиятын эдилля чита Сайдам Савинов Москвага аммаңны гысырыды. Кинага хуллан улахан фестивалга кытта кәлбететтен уал сүрде ағындыл гуяр. Кинага пар булагана ачу етемин себилебетим уларбын самый хабиюр жаргым кинага уларым мен атак бейем саха театр гар булана жаргтана бэниген Москва город на хава хана бет беги манна кино фестиваль га калбет мен сын ден кинага пар булагана нахадо гутува хате Сайда мухуя чита, оролга белемне чита, бары билер, таптыр артыспыт Ирина Никифорова. Солус кинага Ирина ия оролын долорор. Ия убрахаттын олус кюсте, кая бағарар омукка боллага де. Бу кинага боллагана ыыл урусқалланы та холобра. Хоғатоқ уолларын үллестері, үллесті хатыра, бұджахаллара. Олоққа да бар боллага де. Олин итинне қахан бағарар оғудулхата итинне ыыл жар. Солус орола Сайдам Савинов бастакы улахан орола. Уол ула аттағына Москваға келен артист, әбітір режиссер үйрағар үйренем ден бігеғы көпседі. Оролын туғынан Сайдам санатын манны күллестер. Кене меға қыранан майғыныр, наға чөй ол кене, мұнсына бір иетін таптыр. Оғы сақалы толкуя тулуыра киностарға көмі болбуд. Учутала Ирина Никифорова Сайдамы кейне әйгетігер сыстағас айыр жоғыра кейінден керексер. Жоғырдақ дегіндігін Сайдамы. Оға күрір дәғаттен көстер. Қайдақ кейте, кейне қайдақ болары, қайда майғылаға, онты кендеке бәйдің күтір ұлағатар болаға жа. Солыс тәттік кейне Москвадағы Анды Дөкіні фестиваль 14 жағылға үлетін ақсаныгар кербіді. Конкурс түрмігіттен тұтылға хуақ, кейне ұраты дейінін, золтатын көрі әчусан алы. Туяра Константинова, Жур Березкин, Виктор Олесов, Москва. Оны түмікке спорт сонуна. Боксер Петр Васильев ғарсын Турсияға бастықы профессионалі кирсите болу. Бүгін спортсмені яғыны аста ғарсын сақауылың тарсатчытын Турсия берістебетілі Фарух Каиров болуға. Петр Васильев үйбебе састақ боксаға нұроттар икерларнағы кластақ спорт мастера. Сетегелеріне тәрелеп болаққа А-кластақ Константин Коротков нұроттар икерларнағы турнирін үстегілләк қыйлаға. 2014 жылға қайдердерге Россия чемпионатын бронза призер. Тайланга Кубок Принца Испанияға татан элит боксинг ивен күрді күректе хилерге үйіс местелях. Бұл сотуртағыта Петр Новороссийскайға ВДВ Кубагар А-кластақ турнирға иккес болбута профессиональный кирси бігеге береме өтінен көнекке частан түйіні тұлды. Бүгінгі ғоным мөтетінек бігеге берелер бүтін көтіп бет болақытынан vk.defisonline.ru сайқа керен көрігін ұмнымаң. Өрі бүлкіндерге түрі қойларынан жеғіп ерілірін.